Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tsoom tij, tsoom niam hlob txiv ntxawm na yom, nyob thoob plaws rau hauv lub qab ntuj no. Ua ntej no kuv los tham ob peb lo lus txog peb cov phooj cov ywg na yom, los yog cov niam hlob txiv ntxawm, tsis hais tus loj tus me, tus laus tus hluas na yom, peb tseem xyaum ua YouTube no na, peb tsis tau paub tias kev txhaum cai saum YouTube no yog li cas na yom. Ib yam li yus muab luag tug los ua yus tug qhov no ces tej zaum peb cov coob los peb yeej paub lawm yom. Tab sis nws tshuav ib qho rau qhov kuj yog txhaum cai li ntawd thiab, yog txhaum ntau ntau mus ces yus tshooj YouTube yuav lawm na yom. Ces ua ntej no kuv los hais tias peb cov, yam li peb tsis tau muaj neeg coob caum peb na yom, peb tseem xav xav kom peb muaj neeg coob coob caum peb, peb sib sau ntawv rau qhov tias koj tuaj pab caum kuv, kuv nias caum koj lawm. Qhov no ces ntawm cov ntaub ntawv no ces YouTube lawv muaj ib co ntaub ntawv txwv na yom, tej thaum ces koj sau tau ncaj, koj sau koj cov ntawv xwb tab sis muaj tej tug ncaj raug yam li lawv cov ntawv lawv txwv ko na ces koj qhov comment ko txog raug txhaum cai rau saum YouTube lawv lawm. Yus txhaum ntau ntau ces yus tshooj YouTube yuav tuag mus ntawd na yom. Es ua ntej kuv yuav tham qhov ntawd, yuav muab qhov ntawd rau peb saib no ces ho xav kom nej sawv daws los mloog thiab caum saib kuv qhov me me no ua ntej tso yom. Ib yam li koj yuav mus tis tas los yog yuav mus nias lub caum, nias like, nias tswb caum ib tug leej twg no ces koj yuav mus saib lawv qhov video kom ntev txog li plaub tsib fub mus nce ntawm saud na, koj mam li los nias like thiab mam los nias pob caum, mam los nias tswb na phooj ywg na. Ho yog koj mus saib me ntsis li nias mus kiag xwb na yom, koj nias kiag mus xwb ces koj tseem siv mus nias kiag like, nias kiag pob caum, nias kiag lub tswb lawm ces qhov no ces YouTube lawv hais tias peb nias li ntawd nias txhob txwm nias sib caum xwb. Es peb sau ntawv li ntawd yog sau ntawv sib caum xwb es kom nias sib caum xwb no ces txhaum cai saum YouTube na. Ces qhov no ces YouTube lawv yuav tsis txais tos peb cov saum YouTube no. Ces sau ntawv rau peb ces peb yuav tsum sau, txhob sau tej qho ib yam li hais tias ncaj ncaj na yom, kuv nias li 150, koj nias 160, nias 170, los yog nias 105, 106 li ntawd na yom. Ces peb yuav tsum txhob sau li ntawd, peb yuav tsum sau tej qho kom txawv zog li ntawd thiab kom peb sib nkag siab xwb na. Koj txhob sau tus lej ib yam kuv hais ntawd na, tseem ceeb yog li ntawd. Thiab ua ntej koj yuav los nias li ntawd ces ib yam puas tas kuv hais saud, koj yuav tsum saib lawv qhov video kom ntev zog na yom, li plaub tsib nas this los yog plaub tsib fub ntawd, ces koj mam li mus nias like thiab nias lub pob caum thiab nias tswb na. Es qhia li ntawd rau peb cov kwv tij. Ntej no kuv yuav coj peb los saib ib qho video me me yog kuv tso ntawm no. Es kuv yuav coj peb los mus, qhov tseem ceeb ces yog no na. Koj mus saib los yog koj yuav xav caum ib leej twg no ces koj mus nias caum rau lawv tag lawm no ces koj txhob hais los, koj txhob sau qhov hais tias kuv nias caum koj ib yam li tias 150 los yog 200, 300 li ntawd, koj txhob sau li ntawd na. Ces koj yuav mus sau hais tias, piv li tias kuv caum koj lawm, rov qab rau kuv li ntawd xwb kuj tau. Nws muaj tej qho comment ntawd ces txhaum cai rau hauv YouTube lawv na yom. Thiab koj yuav mus saib lawv qhov video lawv tso rau hauv ces koj mus saib ces yog koj mus saib kiag li ceev ceev me ntsis, koj mus saib kiag ntawd xwb, koj nias kiag like, koj los nias kiag lub pob caum los nias lub tswb ces kuj txhaum cai rau hauv YouTube thiab. Koj yuav tsum mus saib lawv qhov video ntawd tsawg tsawg, ib yam li peb lus Nyab Laj na, tsawg tsawg ces nws twb yog 3 fub los yog 4 fub li ntawd saud lawm na, mas thiaj tsis txhaum cai. Mas koj ua ntej ntawd koj mus saib kom muaj li ntawd mas koj mam li los nias like thiab koj mam los nias lub caum thiab nias lub tswb. Ho yog tias koj mus saib me ntsis xwb koj tsis siv nias kiag like los koj nias kiag pob caum lawm ces yog ib qho kev txhaum cai loj rau hauv YouTube no. Ces lawv tias ib yam li nias li ntawd xwb ces nias pob caum li ntawd ces yog ib yam li peb sib sau ntawv kom peb sib caum xwb na, peb sib caum xwb no ces txhaum cai rau hauv no na. Ces koj txhaum ntau mus ces ib yam li 100 percent no na. Qhov no mas hais tiag tiag rau peb cov nyuam qhuav ua YouTube tshiab na, ib yam li 100 percent no ces koj txhaum li 10 percent xwb ces nws tsis ua cas na. Ho koj txhaum txog qhov 25 txog 30 percent ces koj tshooj YouTube yuav tuag kwv tij os. Ces kuv qhia nej tias ua ntej koj yuav mus pab like, mus pab nias lub pob caum thiab nias tswb ntawd ces koj yuav tsum saib los yog xauj nws qhov video ntawd mus txog rau li ntawm 3 txog 4 nas this na yom. Ib yam lus lawv cov kwv tij phooj ywg nyob sab teb chaws Nplog ces tej zaum yog 4 5 nas this li ntawd, ho peb cov nyob teb chaws 4 5 nas this kuv tsis paub tias yog 4 5 fub los yog 4 5 vib nas this na, qhov ntawd tsis sau nkag siab zoo tab sis mas yuav tsum mus saib kom muaj li ntawd na. Ho yog koj saib ceev ceev ib pliag ntshis xwb ces koj mus tshem kiag los koj los nias kiag like, koj nias kiag pob caum, nias kiag tswb ces qhov no yog ib qho kev txhaum cai loj heev. Ua ntau mus ces peb tshooj YouTube yuav tuag na kwv tij Hmoob na. No kuv hais qhia rau sawv daws tiag tiag muaj tseeb li ntawd. Es ua ntej koj yuav mus nias caum luag tej no ces koj yuav tsum saib lawv cov video kom nws mus ntev na, mus ntev ces koj thiaj li mam li los nias lub pob like thiab lub pob caum na yom, thiab nias lub tswb caum na. Tseem ceeb ces yuav tsum tau ceev faj qhov ntawd thiab peb cov kwv tij Hmoob. Ces ib yam li ntawm kuv pom ib tug tij laug nws twb qhia qhia peb mus saib hauv yus cov comment txhaum cai na yom. Ces nej yuav tsum tau mus saib hauv no thiab. Ib yam li kuv lub xov tooj no muaj ntsis qeeb qeeb li. Ces nej yuav tsum tau mus saib os, nej tau mus saib. Yog nej tsis mus saib nej cov comment txhaum cai nej tsis muab tshem tawm na yom, ces ua ntau mus ces nej tshooj YouTube yuav tuag mus na yom. Ces kuv tsis tau paub ntau thiab, tiam sis raws kuv pom thiab kuv paub me ntsis los no ces kuv kuj xav los qhia rau peb cov leej twg kuj yog ib yam yus ua YouTube no na yom, yog yus kuj xav kom yus tshooj YouTube nws loj mus thiab, thiab yus ho tsis tau paub ib co kev cai hauv YouTube no ces nej ho saib qhov no yom, ib yam li nej los nias rau leej pob liab liab puag tom no na yom, leej pob ntawm no na yom, cov dub dub no ces lub ib, lub ob, lub peb, lub plaub, lub tsib ces nej los nias lub tsib no, nej los nias lub tsib no na. Nej nias lub tsib no ces nej yuav saib pom nej cov comment txhaum cai na yom, es lawv nias rau nej los yog nej nias mus rau lawv txhaum cai na yom. Ntawm no na, nej saib cov comment ntawm no na yom. Ntawm no muaj comment ntau ntau heev li na, tab sis qhov txhaum cai ces nws nyob rau, nws muaj ob comment txhaum cai ntawd na, yog qhov tom ntej no na, muaj tus lej ob nyob ntawm no na yom. Nws nyob rau qhov no na, ces muaj comment ntau ntau no ces qhov no ces yog ib yam li peb mus sib caum, peb mus nias lub pob sib caum saum YouTube na, peb mus nias saum, peb pheej nias tias kuv caum koj los koj caum kuv no na, ces nws muaj li no na. Ces koj yuav tsum saib seb koj muaj pes tsawg comment txhaum cai saum no na. Ces ntawm no kuv muaj ob comment txhaum cai no, Ces qhov no yuav tau muab tshem mus na, saib ib yam li tshwm zoo no na cov kwv tij. Ces tej qhov zoo no ces nej yuav tau mus saib nej cov na yom. Kuv txawm nias rau nej ho txhaum cai rau saum YouTube no los nej kuj yuav tau muab tshem tawm, ho nej los kuv kuj tau muab qhov comment no tshem tawm mus. Ces peb yuav tau muab tshem mus na yom. Yus tsis muab tshem tawm mus ces nws ua ntau ntau mus ces yus tshooj YouTube no nws yuav ploj na yom, yuav tuag mus na. Ces qhia rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb cov phooj ywg, peb nyuam qhuav tuaj saum Face, tuaj saum YouTube no na yom, peb tsis tau paub txoj cai no, nws tseem tshuav ntau ntau yam qhov peb tuaj nias ib yam li sau ntawv lauj, nias sib caum lauj, nias like lauj li ntawd. Ces ntau ntau tsav ntau yam no ces peb yuam kev na yom. Ces ua ntej thaum kawg no koj yuav tsum mus saib lawv cov video, koj yuav tsum saib kom li ntev zog na yom, li plaub tsib fub, ib yam li lus Nplog lus Thaib ces kuv tsis txawj li thiab, tab sis ib yam li plaub tsib nas this los yog li cas li ntawd na, kuv tsis tshua paub zoo thiab. Nej yuav tsum mus saib li ntawd ces tag, nej mam los nias like thiab, nej mam li los nias lub pob caum nias tswb ntawd ces qhov no thiaj tsis yog ib qho kev txhaum cai na. Yog koj mus saib tib pliag ntshis xwb koj sim siv nias kev caum lawm no ces lawv tias yog txhaum cai no na. Qhov no ces yog yus sib pab, yus sau ntawv sib pab sib caum xwb, tsis yog ib qho zoo saib ib qho kev kawm no na, YouTube lawv hais li. Ces lawv tsis pub, ces ua ntau mus ces yus tshooj YouTube yuav tuag no na cov kwv tij na. Es qhov no ces lawv nyuam los piav me me li no rau peb mloog xwb. Es yog ua tau tsis zoo thiab tsis yog no nej cov phooj cov ywg leej twg ho paub no ces ho ua thiab ho qhia peb sawv daws ntxiv na yom, es kom peb muaj kev kawm, peb ho paub dua no mus thiab. Cov twb ua tau tshaj no los ho qhia peb cov thiab, ho tus twg ho paub ib yam ntxiv.